Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob tshua sawv daws nyob rau saum huab saum cua, nyob saum kuv tshooj YouTube no na. Hnub no peb tuaj thaij nkauj ces peb tuaj los rau ntawm ib qhov chaw ntxov ntxoo nom yaj zoo nkauj no na. Ces lawv tseem teej naj lawm ces kuv nyob ntawm no tos lawv ces kuv yuav muab lub sij hawm no rov qab los nrog peb tham dua ib zaug ntxiv yom. Lub ntuj kaj nrig hnub no na, qab ntug ntsuab xiab, pos huab mas dawb paug puag saum ntuj lawm. Kuv yuav los nrog peb tham ib qho hnub no hais txog ntawm uas peb txoj kev ua neej na, peb txoj kev ua neej, peb cov me tub me nyuam. Yog no yus txog hnub nyoog li no ces yus twb tus nyuam loj tag lawm ces yus ho muaj muaj kev xav yom, muaj kev xav ces kuv tsis xav tias kuv thiaj zoo ntawd xwb no, tab sis mas kuv ho muaj ib tug muam nyob rau sab qaum teb. Hnub ib nws hu tuaj, nws hu ib sab xov tooj tuaj sab laj rau kuv hais tias tam sim no mas nws muaj plaub tug me nyuam, ob tug hlob ces ib tug mus kawm kod mais, ib tug mus kawm uas xeej vej lob lawm yom. Ho ob tug yau ces tsis kam kawm ntawv no na, ib tug tub thiab ib tug ntxhais, tus tub nrab thiab tus ntxhais yau ces tsis kam kawm ntawv ces nkawd nyiam nyiam txoj kev lom zem, nkawd nyiam hu nkauj, nkawd nyiam ua las voos teb li ub li no na yom. Ces nkawd hais rau nws hais tias nkawd yuav tsis kawm ntawv lawm, nkawd yuav txiav txim siab mus caum nkawd tus npau suav no na yom. Es tus tub ces twb mus ua tsheej nav loob lawm tab sis mas kuj tsis tau nrov thiab ces tseem tsis tau laib nyiaj puas tsawg, ces nws kuj tseem pab pab tsis tau nws thiab no na. Ho tus ntxhais ces twb tuaj nrog Maiv Thoj lawv ua dancer lawm no na yom. Ces kuv thiaj mam hais tias, ces nws kuj hais ib los rau kuv tias nws txhawj txhawj xeeb nws ob tug me nyuam no kawg es tsis kawm ntawv tsis tiav es cia li mus ua li no lawm es lub neej puas yuav tsheej no na yom. Es nws nug tuaj kuv tias kuv nyob lub a xij uas nav loob no xab dees li no ntev los thiab nws kom kuv pab qhia seb ob tug no, nws ob tug me nyuam no puas yuav muaj a na khos, puas yuav muaj kev cia siab rau nws lub neej yav laus no na. Ces qhov ntawm no kuv los muab tham na, los muab tham rau peb cov fan club, peb cov noob noob sawv daws nyob rau saum, cov laus tshaj peb mas peb tsis hais lawm, rau qhov lawv lub neej dhau na yom, lub neej dhau ces zoo thiab phem los lawv paub tag lawm. Zaj lus no ces kuv hais rau peb cov noob noob uas peb tseem nyuam qhuav loj, peb tseem yuav pib mus nrhiav peb lub neej, peb tseem yuav mus caum peb txoj kev npau suav na yom. Hais tias kuv los muab kuv tus muam ob tug me nyuam no, plaub tug me nyuam coj los piv xam na. Hais tsis hais deb, hais xab phob peb lub teb chaws no xwb na, nyob rau Meskas teb lwm teb chaws mas tsis, nws txawv peb lub teb chaws no deb heev yom. Mas raws li kuv nkag siab thiab kuv tuav tau peb lub neej ua neej tiam no nyob rau peb lub teb chaws no mas kuv muab piv xam li kuv tus muam plaub tug me nyuam no na. Ob tug txawm mus kawm ntawv siab siab coj plis nyas tis plis nyas thau los los nws yeej tseem tau rov qab los pib xum dua tshiab na. Pib xum dua tshiab no txhais tau li cas? Txhais tau hais tias koj mus tawm kawm tas plis nyas tis los 5 xyoo 6 xyoo los ces koj tseem yuav laib los xeem pib nrhiav hauj lwm ua seb puas tau hauj lwm. Yog koj nkag lav ces koj tseem tau nqis peev ntiav neeg qhaub lav tej no ces koj yuav npuas koj tus kheej li 5 6 xyoo seb koj puas tau lav thab kos ces tom ntawd koj mam li tau nyiaj hli me ntsis noj yom. Ces 20 lub xyoo ces seb koj puas yuav kaub nab mus rau koj lub neej. Qhov no hais tsis hais los leej twg los yeej paub yom, yus yeej pom yus cov lub aib lub cov tij los sawv daws lawv lub neej yeej mus zoo li ntawd. Tiam sis peb lub neej tiam no nyob rau peb teb chaws no ces cov neeg ua laj ua kam nrog phaj lav ces yeej zoo li no, vim rau qhov tias yus tsis muaj xeeb muaj xaim, yus tsis muaj uas tus neeg rub yus ces yeej yuav tau npuas li ntawd. Ces koj sim sij hawm li 15 lub xyoos no ces yog muab rau koj tus kheej lub neej ces koj yeej nyob tag koj ib tiam neej li na, 15 hais 20 xyoo na ces tag koj ib tiam neej li lawm. Ces yog yus tav txim cai dees phas li no no ces yus rau siab ntso, rau siab ntso es thaum yus kawm tag es koj txawm tsis ua rau lav los koj mus ua rau npaum li xav, ua rau hab hab, ua rau khoom kam ub no ces koj lub neej kuj sawv. Tiam sis ntawm lub neej peb txoj kev ua hauj lwm rau luag lwm tus noj nyiaj hli no ces kuv yeej kheev ua los thiab na. Koj tau nyiaj tiag, Yog ua rau khoos kas ces koj yeej tau nyiaj tiag, tau nyiaj raws li qhov koj xav tau, koj hiaj hoob kom lawv muab yeej tau. Tiam sis qhov koj poob thiab koj tsis tau ntawd yog lub sij hawm. Piv xam hais tias koj kawm tiav loo ces koj twb tau kiag hauj lwm ces koj twb xav yuav poj niam, koj twb xav npaj koj lub neej yom, xav muaj me tub me nyuam ua yus tug lawm. Ces thaum no koj xus mus hais tias yog koj ua hauj lwm lav kuj tsis luaj twg na, koj hauj lwm lav ces koj ua nyob qhov twg ces koj kuj coj koj tus poj niam mus nyob nrog koj qhov ntawd. Ho yog koj tsis xav ua hauj lwm lav, koj ho yuav mus ua hauj lwm khoos kas, ua hauj lwm npaum li xav no ces yog koj lub npaum li xav no nyob deb koj tsev neeg koj lub zej lub zos lawm ces muaj qee tsav los yog muaj qee thaum koj tus poj niam koj tus me nyuam twb tsis tau nrog koj nyob thiab. Ces yus muab xav xav zoo li no ces zoo nkaus yus lub neej no zoo nkaus yeej tsis muaj ib qho tseeb li cov kwv tij. Tau ib qho lawm los yeej xiam ib qho, koj tau ib qho lawm los koj xiam ib qho, ces thaum no koj yuav tsis tau nrog koj tus me nyuam nyob, koj tsis tau nrog koj tus poj niam nyob, tshaj ntawd koj niam koj txiv zoo li kuv tus muam no mas nws zoo li tias nws tsis muaj txiv lawm, nws tsis muaj nws tus txiv na, ces yus yog cov me nyuam ces thaum zoo no yus twb tsis muaj sij hawm take care yus niam, tsis muaj sij hawm nrog yus tus poj niam nyob, tsheej tog hli tsheej tog xyoo yus mam li pom yus niam thiab yus tus poj niam xwb. Ces zoo nkaus li nyuaj nyuaj lub neej kawg nkaus, ua lub neej raws txoj hauj lwm, ua lub neej caum niaj hli xwb. Qhov no nyob ntawm sawv daws nyiam na, ho li ntawm kuv ces kuv thaum ub kuv kawm tag ces kuv cia li ua hauj lwm tau ob xyoos ces kuv cia li txiav txim siab tawm vim kuv xav li no. Ces kuv thiaj li tawm txiav txim siab los npws kuv lub neej yom, kuv npws tau ze 20 lub xyoo no, kuv lub neej kuj tsis txog twg thiab. Lub neej nrhiav noj nrhiav haus raws kev ncaj ncees ces kuv hais rau nej tias swb kuv kiag lawm na, kuv xub tau 15 lub xyoo no lawm, tsis txog twg li thiab na. Tiam sis koj muab luj rau cov neeg ua hauj lwm ntawd no mas tej zaum yus a cab lwj lawv me ntsis, yog yus muab luj hais tias yus ua li no thiab yus tus phooj ywg uas mus ua li ntawd na yom, es los txog hnub no yus muab sib luj na, ces zoo nkaus li tej zaum yus tseem ua ntej nws me ntsis thiab, kuj tsis deb deb lawm, tiam sis ib nyuag ua ntej nws zog xwb no na yom. Ces qhov twg los leej zoo tag li na, peb cov noob nej sawv daws ua dab tsi los tsuas yog yus teeb teeb cais ua xwb yom. Ho hais txog ntawm tus kawm ntaub kawm ntawv ces kuv hais li ntawd. Ho hais txog ntawm ob tug yau li puag ta kuv hais uas tus muam no ob tug me nyuam yau, ib tug tsis kam, ob tug tsis kam mus kawm ntawv tau lawm, tsis kam mus kawm vib xav xib tau no yom, kawm tas mus rau xwb ces tsis xav mus lawm ces cia li mus caum yus txoj kev npau suav. Ib tug ces yuav mus ua dancer teeb li ub li no, ho ib tug ces cia li nrhiav txoj kev npau suav mus rau dab hu nkauj. Tus ntxhais mas kuv tsis tau pom na, tiam sis tus tub, tsis yog tus ntxhais mas kuv tsis tau pom thiab kuv tsis tau ntsib li na. Xyov nws puas txawj hu nkauj tab sis mas tus tub ces tus muam yeej xa tuaj rau kuv mloog, nws yeej yog ib tug neeg txawj txawj hu nkauj kawg nkaus, tab sis thaum pib ces nws tuaj pib hu nkauj Nplog. Nws nkauj Nplog ces nws tuaj hu hu tau ib ob xyoos no ces zoo nkaus li kuj tsis mus tsis los thiab no na yom. Ces nws hu rau kuv, ces nws kuj hais tias zoo nkaus li tsis mus tsis los li, zoo nkaus ntshe qaug zog tas lawm thiab es yuav ua cas no na yom. Ces peb txoj kev nrhiav noj teb chaws Nplog no ces yeej muaj cov me nyuam ces yog koj nrhiav noj mus txoj kev ncaj ncees ces yeej kawg ob txoj kev no xwb na. Ib, kawm ntawv kom tiav ua hauj lwm noj nyiaj hli, ob ces koj tsoo mus rau dab mas theem no xwb. Ho txoj thib peb ces seb koj puas xiaj tuag mus rau txoj kev lag luam uas qab rooj lag luam txhaum cai xwb na. Ces txoj thib peb no ces yog leej twg siab tawv los yog xws mus tias zoo li kuv no na es kuv yeej ib txwm ua los lawm mas kuv thiaj xam maj txwv tau kuv tus tub mus ua, vim rau qhov tias nws phom sij yom. Ho yog kuv tsis ua ces kuv tsis xam maj yuav txwv tau kuv tus tub mus ua na. Peb lub teb chaws no nws zoo li ntawd. Ces yog koj xub mus dab npas theem no no ces yeej nyuaj na, yeej nyuaj. Yog tias koj peev xwm tsis txaus ib na, ob tuaj koj suab zoo tsis txaus thiab koj ntsej muag tsis pab koj ces yeej mus nyuaj nyuaj kawg. Tab sis yog thaum koj lub suab zoo thiab koj ua tau ib qho tshwj xeeb rau tib neeg pom, tib neeg nyom lab koj lawm ces ib xyoos ob xyoos xwb koj lub neej sawv kiag, koj xam maj ua tau txhua yam raws li koj xav na yom. Xws li nej twb pom txhua muaj qee leej cov noob noob uas kuv nrog nrog lawv ua ke na, lawv lub neej sawv sai heev na. Yog koj nkag ncaj kis ces tsis dhau ob xyoos ham peb xyoos ces koj lub neej hloov kiag. Ces thaum no koj yuav mus pab, rov qab mus pab tau koj niam koj txiv, koj rov qab mus vaj mus tsev koj niam koj txiv yuav saib koj muaj nqis hais tias koj yog ib tug neeg txawj ua neej txawj xav txawj coj no na. Tiam sis yog koj tsis xub tiag, koj koj nrhiav tsis tau ib qho dab tsi rau koj tus kheej thaum koj ua ntej koj hnub txog 30 xyoo, ces tej zaum koj yuav poob qab tus neeg kawm ntawv, tus neeg kawm siab ntawd thiab na. Ces txhua yam xiaj li xiaj xwb cov noob, peb yuav tsum xiaj tiag tiag peb lub neej thiaj li yuav zoo. Nej txhob muab nej lub neej tso mus raws nej txoj hmoo na. Txoj kev khwv noj khwv haus raws kev ncaj ncees no yeej nyuaj heev, yog tsis nyuaj ces neeg yeej muaj nyiaj tas tus lawm. Qhia rau nej li ntawd. Es yog yus muaj yus lub npau suav, es yog tias yus muaj yus lub hom phiaj zoo zoo lawm, yus muaj yus txoj kev npau suav nyob nraim yus nruab siab lawm ces txhob tso tseg, txhob ua tub nkeeg thiab txhob tso tseg yus txoj kev nrhiav tus neeg uas pab yus na. Mus txoj kev no ces yeej yog tib qho tias yus nrhiav kom tus neeg uas lawv ua dua, lawv txawj dua ces yus muab yus lub dag lub zog coj mus txhawm rau lawv kom lawv pab yus xwb. Thaum pib ces pib li no na, mas koj thiaj li yuav mus hla dhau txoj kev txom nyem mus rau koj txoj kev npau suav. Mas ob khub no mas koj yuav muab xab lus los hais tias leej twg yog tus yuav mus hlub tau yus niam yus txiv lub neej yav kawg no na, ces kuv muab tham ib teg no ntxiv thiab yom, ib teg rau qhov tias koj muab laij tias ob tug neeg no, ob tug kawm ntawv thiab ob tug tsis kawm ntawv na, es txog thaum kawg nkaus thaum 40 hnub nyoog 40 tawm xyoo ib yam peb cov no 40 50 xyoo tom ntej no na, es yus niam yus txiv laus laus na, 70 80 xyoo na, es ob tug neeg no xub mus txog thaum ntawd es leej twg yuav yog tus uas pom niam txiv lub txiaj ntsig dua ib na, ob tuaj los leej twg yuav yog tus uas saib niam txiv muaj nqis na yom. Mas kuv ntseeg tau hais tias, kuv hais li qhov kuv xav xwb, kuv kuj tsis tau pom, kuv kuj tsis xam maj yuav kam no tias nej yuav tsum ntsia li no no yom. Raws li kuv txoj kev xav kuv lub zeem muag pom xwb. Txog thaum ntuj laus na yom, txog thaum ntuj laus mas cov neeg xub xi vib ib yam li peb cov no kuv xav tias yus tsoo txhua tsav txhua yam na yom, kev nyuaj kev phem kev tiv tshav tiv nag yus tsoo ntau los lawm. Ho lawv cov kawm ntaub kawm ntawv ntawd lawv kawm tiav ces lawv tau hauj lwm zoo ces lawv mus nyob hoob es yom, ces lawv nyob dawb xwb, lawv nyob dawb xwb ces lawv tsis pom txoj kev nyuaj txoj kev tiv tshav tiv nag. Thaum kawg kiag hnub nyoog 50 60 xyoo rov yav, es yus tej niam tej txiv laus xya yim caum xyoo lawm, thaum no kuv ntseeg tau hais tias tus neeg ntsib kev txom nyem zoo li peb cov no peb yuav pom niam txiv lub txiaj ntsig dua thiab yog thaum peb khwv tau ib pob nyiaj lawm, peb yuav nco peb niam txiv dua, peb niam peb txiv dua thiab peb xav muab peb pob nyiaj ntawd coj mus rau peb niam peb txiv pom hais tias qhov ntawd yog peb lub peev xwm, peb ua tau hnub no peb xam lej lawm. Qhov no kuv ntseeg tau tias tus neeg khwv no nws yuav nco nws niam nws txiv txiaj ntsig heev dua li tus neeg uas kawm ntawv siab siab los ua hauj lwm es ua npaum cas los zoo nkaus nyiaj hli tsis duav nws qhov kev xav li ces ua thiab ua ces nws cia li rais mus ua ib tug neeg uas tsis tshua nco txog yus niam yus txiv txiaj ntsig lawm. Muaj qee leej tsis txawj xav yus niam yus txiv tuaj saib yus, yus tseem saib lawv zoo nkaus li lawv ua ib qho kev nyuaj rau yus. Dhau qhov ntawd lawm yog yus mus xaiv tau tus txij tus nkawm yog yus tsis txawj xav, lawv tsis xav hlub yus niam yus txiv ces yus cia li tsis pom qab hais cas ces yus cia li ua lub niag siab faj das tsis xav hlub yus niam yus txiv zoo nkaus li yus tus poj niam lawm thiab. Mas tus cwj pwm no kuv pom muaj ntau ntau los ntawm peb txhua txhua tus txiv neej yawg na, tsis hais kuv tsis hais nej. Ces yus kawm ntawv siab siab no mas yus muaj qhov luj na, cov neeg kawm ntawv siab siab kuv hais rau nej tias lawv muaj qhov luj tas li hais tias ua li no yuav poob peev, ua li no yuav ua poob piam li no ces ua rau yus cia li rais mus ib tug neeg pub tsis tau rau leej twg no xav yom. Yog yus muaj muaj nyiaj siv tsis tag lawm ces yus nyuam qhuav pub me me xwb. Thiab thaum yus ua hauj lwm yus muaj txoj laj txoj kam tuav yus lawm ces thaum ntawd yus ho tig mus ntshaw lub tam neej, yus ho tig mus ntshaw txoj kev muaj noj muaj haus ces yus khwv tau nyiaj tau txiaj los los yus cia li tsis nco qab, tsis tshua nco qab txog yus tsev neeg lawm, thiab cia li tsis tshua nab thwm cov neeg uas nws lub txoj qhua hmub qis dua yus thiab lub meej mom qis dua yus na, nws cia li mus caum cov neeg uas qhua hmub siab thiab muaj nyiaj tshaj yus lawm ces nws khwv tau nyiaj npaum cas los nws coj mus txhawb cov neeg ntawd heev dua tus neeg, heev dua nws niam nws txiv kiag los yog tias nws cov kwv tij uas nws twb tsis tau muaj txoj kev paub kev ntse ib yam nws na yom. Nws zoo li no raws li kuv pom na yom, ces peb txoj kev ua neej kuv xav tias nws mus zoo li no na. Qhov no kuj tsis yog thuam sawv daws tab sis kuv ntsia tau mus li no. Ces peb mam li txiav txim siab dawj cov kwv, peb txoj kev ces txhua txhua leej txhua txhua tus nyob hauv nroog loj loj peb khwv noj mus khwv haus rau txoj kev uas siv hlwb ces nws thaum kawg peb lub neej peb yuav coj mus zoo li no. Kuv ntsia tag nrho tsis hais kuv tus kheej los yog kuv cov phooj ywg peb ib phaum los los yog tias cov neeg uas yus sib paub, kuv ntsia yeej coj muaj ntsis zoo li kuv hais ntawd. Ces kuv muab tham tham rau nej li ntawd xwb os, txawm li cas los sawv daws txhob qaug zog nawb mog. Koj muaj lub hom phiaj muaj lub zeem muag tsim kho koj lub neej yog ib qho zoo na, txhob tub nkeeg txhob tag kev cia siab rau koj txoj kev tsim kho koj tus kheej lub neej nawb mog. Txhua tsav txhua yam yeej nyuaj nyuaj, kuv ntseeg tau tias muaj ib hnub twg yog koj mus tsis txog koj txoj kev npau suav xwb. Yog hnub twg koj ua tau txhua yam raws koj siab xav lawm, hnub ntawd koj yuav tsis hnov qab koj niam koj txiv nyob rau pem zej pem zos. Lawv tseem niaj hnub zaum ntawm qhov rooj ntsia ntsoov xub ke tos koj no nawb mog. Es txawm nyuaj nyuaj txawm sab sab los nco ntsoov hais tias yus niam yus txiv tseem sab tshaj yus no kaum npaug. Yus niam yus txiv tseem tos yus lub suab hu lawv, yus niam yus txiv tseem tos yus pob nyiaj mus yuav ib tais qab qab rau lawv noj, qhov no ces lawv twb zoo siab lawm. Hnub no txawm koj tsis muaj ib pob rau lawv los koj hais ib lo lus zoo zoo rau lawv xwb lawv twb zoo siab lawm. Peb ua neeg nyob thaum hluas hluas thaum fais heev heev IQ siab siab ntawd txhua tsav txhua yam nyiaj xwb thiaj ua tau nej zoo siab tau na. Tab sis niaj hnub no ib yam li kuv mas kuv laus zuj zus lawm, kuv muab xav mus xav los lawm, swb kiag lo lus zoo cov kwv, swb kiag lo lus zoo na. Yus laus zuj zus lawm nyiaj txiag tsis tshua muaj nqis na, swb kiag lo lus zoo. Yus cov me tub me nyuam hais ib lo lus zoo rau yus xwb yus zoo siab tshaj lawv muaj ib pob nyiaj rau yus na mog. Es kuv hais ntau los ntau xwb, kuv lam hais me me li no xwb os. Nej cov kwv nej xav li cas, nej thiab nej txoj kev xav nej txoj kev npau suav nej yuav coj li cas los nej kuj comment tuaj qhia qhia rau kuv thiab yom. Tham ntau los ntev lawm thiab ces zoo nkaus lawv khob khob qhov rooj tod ces ntshe kuv yuav xaus li no na, es peb mam li sib ntsib dua rau sab lus tshiab os. Ua tsaug ntau mog, ua tsaug ntau nej tseem los raws mloog kuv tej lus no thiab os. Peb mam sib ntsib dua.